Todur Zanet, "Aaçlık". Yaamur yaayardı neredeysä, salt diil Bucaamızda. Toprak olmuştu kırımsa, bitmişti su pınarlarda. Toom için kaldı tenä, oncaz da az, afet. Uşaam, istämesän imää, inan, hiç yoktu bereket. Ana düüler bir kuş gibi: "Nedän bu takaza? Uşak işitmeer, ver imää, imää ver, mamu, ver imää." Bitti tenä, bitti tozak, bitti kabuk fidannarda. Aman, çirkin bu iş, kurak, sündü cannar doz-dolayda. Kim söleyecek, kaç insanı başka hiç görmedi tarla, kaç uşacıın annısını öpämedi yalpak ana? Aala, canım, aala. Aala, canım, aala. Aaçlık. Laflar, angıları gerçektän dalgalandırêrlar canımızın herbir köşeciini. 20-ci asir zengindi güçlü oluşlarlan, angıları dokundular bizim küüyümüzä dä. Cansız, acımasız aaçlık bir yaban hamelli hayvan gibi paralayıp yuttu küüyümüzün yarısını. Kabaatsız yaşlıları, gençleri, küçük uşakları. Ölümä sınır yoktu. İnsanın ömürü, en paalı ne var dünnedä, da hiçbir iş başka yok nasıl uydurulsun onun kaybelmesinnän. Gagauzlar çok zorluklardan geçäbildilär. Ama güüdenin kaavilii sonsuz diil. Aaçlaa dayanmaa kolay diildi. Bir belalı, kara aaçlık günneri annaşılmaz, açıklanmaz. Binnärlän kaybelmiş insan vardı, nasıl olmasın. Büünkü günädän o tragediyalı zamannarın istoriyası aazdan aaza, yaşlı ana-bobalardan, mani-dädulardan aklına getirmeklerdän onnarın eceli acıydı. Büünkü zamana insan düşünmää bilä zor, ne o hergünkü aaçlık. Çünkü bizim soframız dolu, bereketli. O kara günnerdä ölmemää deyni insan idi ot, aaç kökü, cibrä, tezek, gündendä kaynanmış çarık. Ama en çirkindi aaçlıktan fikirini kaybedän insan insanı idi. Gagauziyada 20-ci asirin 46-cı, 47-ci yıllarında ölüm büüktü. Aaçlıı geçirän insannar annadêrlar, kimär kerä nasıl bir-iki somun ekmää evini satardı, ömürünü makar ki bir-iki günä uzaltmaa deyni. Açansa kızaklar, taligalar mezarlaa dooru gidärdilär, kimi ölülerin kolu-ayaa sarkardı, karılarınsa pelikleri karda sürüklenärdi. Kimär kerä ölülerin arasında işidilärdi taa diri cannarın aar innemesi. Gömärdilär suvaya, zerä toprak dondu. Derin kazmaa kuvet kimseyindä yoktu. Hepsini, karı, adam, uşak, atardılar bir uzunnamaya kazılmış endää, kardaş mezarına. Dışarda 21-ci asir. Yaşamak ii, gözäl, kuytu. Ama çok kerä var karşı geldiimiz yaşlı insannarın garip annatmalarınnan çirkin 46-cı, 47-ci yıllar için. Aaçlık, suuk, zormuş yaşamaa Bucakta. Sade bu paalı bizä deyni cannar var nasıl doludan açıklasınnar o yılların gerçekliini. Teklif ederim, sesleyäsiniz, ne annattı bizim küü insannar. insannarımız, kim ani geçirdi aaçlıı. Onnarın kimisi etişämedi büünkü günä, raametli oldu. Benim dädum Mihail Afanasyeviç, duuması 1936-cı yılda. Onun sözleri: ana-bobamız deyärdi, ani aaçlık Allahtan diil, ama insandan, o vakıt kuvettä duran insannardan. Gelärdilär küülülär, toplardılar her erdän terekeyi, fasüliyi, her ersini. Bän şkolaya gidärdim, barak yaptıydılar orada da, ama hepsini doyurmazdılar. Kimin benizi taa kırmızıcaydı, onu taa tokça sanardılar. Kim taa benizsizdi, ona biraz taa çok koyardılar. Orayı gidärdik birär tenekeylän, angılarına dökärdilär birär kaşık çorba. Evdekilerä yok, sade bizä, üürenelim deyni. Benim büük malim Çoban Elena Dmitrievna, duuması 1936-da. Bobamız gidärdi yayan taa ereni. Suukta, ayazda sakalları donardı. Pak buz olardı. Satardı ruba, getirärdi bizä bişey imää, aaç durmayalım deyni. Karannıkta taa evä dönärdi. Annattıydı, ani bir adam yolda donmuş evä dönärkän, ölä dä yol boyunda ölmüş. Gargalar onun gözlerini imişlär. Öläydi, zordu insana. İnsannar sakız çiynärdilär, zivit, kaynak su içärdilär, tuzlu su. Ne kadar insan o tuzlu sudan öldü, şişärdi suratları. Bizim bu maaledä bir kızçaaz kaybeldiydi. Birisi onun ne gömmesini, ne dä ölüsünü gördüydü. İmişlär onu 46-da. Kiosä Antonina Afanasyevna, duuması 1937-dä, raametli oldu 2019-cu yılda. Pek çok aaç durduk. Gündendi dä idik, çorlan da düüdük. Çok türlü savaştı bizi korumaa anacıım. Kurtardı. 1946-cıda vardı ineemiz. O inek bizi baktı bir vakıda kadar. Bän, kızım, hiç unutmêêrım anamın annatmasını, nicä gömülmüş lelümüz. Taliga toplamış ölüleri, onnarın arasında lelümüzün dä güüdesiymiş. Aradan geçärkän taligadan sarkarmış da sürüklänärmiş iki uzun pelik. O peliklär lelününmüş. Çakir İvan Tarasoviç, duuması 1928-dä. Titsiydi, çirkindi. Mezar kazılmazdı, insan kuvetsizdi aaçlıktan. Selsovet verärdi taliga, angısına toplardılar küüdän ölmüşleri, da hepsini bir kuyuya gömärdilär, kardaş mezarı. Bu işleri aklına getirmää pek zor. Bulgar Nikolay Dmitrieviç, duuması 1937-dä. Mamuda biz üç uşaktık. Bu yokluk başladı olmaa kışın. Biz hep aaç, hem suuk, gittiydik biz baara. Küü içindä ses yoktu. Kim ne bulêr, onu iyer. Martın 23-ündä akşam biz uyanêrız, mamu aramızda ölü. Mamuyu alêrlar taligaylan mezarlaa. Bizi dä kakuylan aldılar detdoma. Bilmeerim, oolum, kär angı mezarda, salt bilerim, ani kardaş mezarında. Sora gösterdilär bizä, da hep orayı sucaaz dökärdik. Mamucuumuz birindäydi, ama angısında, bilmäzdik. Popova Mariya İgnatyevna, 1937-dän. Biz beş tanä uşak, mamu yalnız. Biz dä diildik zengin, ani olsun ne satmaa. Mamunun nicezi vardı, çarşafçık, peşkircik, onu-bunu götürärdi da satardı Renidä. O alardı bizä tezek, da biz yımışadardık tezekleri da koyardık ekmek tenekelerinä yımışasın, da sora iyärdik. O tenekelerin içindä çıkardı türlü işlär: tauk tüyü dä, çırpı da, hepsicii. Angımız iyärdi, angımız imärdi. Mamu kendi imärdi, bezbelli bizi doyurardı. Gelärdi mani, mamuya baarardı. Mamunun şiştiydi ayakları da, suratı da, aaçlıktan mamu su içärdi, imärdi. Tutêrım aklımda, geldi mani, baarêr ona: Mari deer, yapma ölä, karıştırarkana imeyi, makar dat, o da sana fayda. Pek zor çektik. Todiyeva Vasilisa Födorovna, duumuş iyünün 4-ündä, 1932-dä. Köpek idilär, kedi idilär, çarık idilär, hayvan derisini kaynadıp, kabardıp idilär. Kimi dä çii papşoy tavana pinip, herbir delicektän, aralıktan birär-birär tenecik toplardılar. Şkolaya gidärdik, bizä vermäzdilär imää. Te nasıl şindi stolovıy var, o zaman kantina deyärdilär. Yapardılar orada çorba. Da kimin ani hiç yoktu ne isin, verärdilär orada onnara bir damna çorba. O da çorbaydı mı ne, bulaşık suyu. Zordu, pek zordu. Aaçlıı Allah sizä göstermesin. Büük Anna Afanasyevna duudu 1936-da. Mamu gidärdi Frakateyä, alardı çökelek, da biz onnarı kemirärdik. Sora bobam alardı, ne bulardı evdä, perdä mi, pala mı, da gidärdi satmaa. Gelärdi evä bir torba tezeklän. Tenelär, angılar düşärdilär tavandan, bän toplardım erdän da iyärdim. Camın üstündä oturardım da tuzlu su içärdim. Bobamız da ölüleri toplardı. Taligada vardı 10-12 ölü. Bir insan vardı Taligada, gördüydüm, ani diri atmışlar ölülerin arasına. En zordu, acıydı analara, çünkü onnarın yavruları önnerindä nasıl bir kuş kafestä düünärdilär, aaçlıktan şişip, mum gibi söünärdilär. Todur Zanet, "Anama kiyat".